Malawi Brief. Captain Swines Josi adacheza ndi Comrade Ntanyiwa motere takala ni pompo muumve kuti kodi macheza awa anali motani. Ai program yake ndio mweja ya mlendo watu sabata ino lero lino ndi Comrade amene nditu akhala nthawi yaitali akumenyera ufulu a Malawi. Ndikulandireni Comrade, mwaswera bwanji madzulo pano? Inetu ndaswera bwino mwaswera bwanji Captain Josi. Ayi ndiyamikire Mulungu kuti akutisunga ndi moyo. Mwina tango walandirani omvera amene akutimvera madzulo pano. Madzulo abwino Amalawi nonse konse kumene muli. Ine ndine Comrade Ntanyiwa yomoja wa Repopo FM Nyamata wa Nkhanga Zaona. Ena pondinyadira amangoti Mr. Nkhanga Zaona. Nditu Amalawi tikulandireni madzulo ano pamene ndili ndi pa program imene ya mlendo watu wa lero imene ndaitanidwa kuyanga FM ndi Captain Josi. Aitu omvera omvera ndimene tambira kucheza ndi Comrade Ntanyiwa Nyamata wa Nkhanga Zaona kuchokeranso tu pali Mpopo FM. Ayi omvera ena kumadabu kuti ayi Ntanyiwa kumasowaso kuti ayi Ntanyiwa alipo. Ntanyiwa akupezeka ife ayanga FM tawasakasaka ncholinga chonena kuti ticheze nawo timve kuti kodi pakadali pano Ntanyiwa akuchitanji kapena achitenji chifukwa ayesesa kumenya nkhondo ncholinga chokuti mwina pobwezeresa chipani cha DPP pa mpando. Ndi munthu mmodzi amene nditu wachita chamuna chabuno. Tatiyeni tikhale pano timve Ntanyiwa chambirira timafuna kudziwa kuti kodi dzina lanu lenileni ndi ndani? Dzina langa nzomwe Ntanyiwa. Chabwino. Dzina langa Ntanyiwa nchifukwa chake ndimanoti Comrade Ntanyiwa. Dzina langa ndikudziwa Amalawi ambiri amafuna atalidziwa dzina langa koma dzina langa ndilimenelo. Chabwino. Makamaka timafuna kudziwa kunena kuti mwakhala ndithu mukuchita mukumenya nanu kampeni pa nthawi imene tidali mu ulamuliro wa Achakwera. Takuona ndithu mukulimbana nayo MCP kukangana nayo kwambiri. Mwina tinene kuti pakali udani pakatikati pa ino ndi ya MCP. Ayi panalibe udani wina uliwonse pakati pa ndi MCP. Chabwino. Komano tinangokhala okuzidwa ndi mmene ulamuliro unalili mu nthawi imene ija. Ndeti kuona ngati tikubwereranso ku MCP yakale imene olemekezeka President Opuma Bakiri Muluzi ndi gulu lawo ngati Comrade Kamlepo Kaluwa chipemana chwe manso late ana mzimu wawo use mumtendere. Nda imene yoyo anamenyera ufulu komanso mmodzi wa mbale wanga amene anamenyera izi zomenyera ufuluzi suti ndangozipanga ya koma zikuchokera kumbumba. Chabwino. Mmodzi wa azibaleso anamenya nawo so ufulu umenewu kuti MCP ja ichoke kubwere chipani chija cha UDF. Chabwino. So kuti ndikudana ndi MCP koma zochitika za MCP ndi zimene ndimadana nazo. Chabwino. Ndithodzikwe. Taonatu Amalawi ayankhula maka pa voti imene ndithu aliyense adali nayo ndengu makatu azipani. Taona Malawi ndithu achita chimene iwo chidali kumtima kwawo asankha APM kukhala mtsogoleri wa dziko limeneli. Mwina tinganene kunena kuti kumbali yanu mwachilandira motani chimenechi? Ine ndachilandira ndi manja awiri. Chabwino. Chimene chitika chija ndi
maganizo a Malawi zimene anaziganiza a Malawi ndi zimene atonesera a Malawi kunena kuti sanafune kukhalanso mu ulamuliro wa MCP. Ndipo ndikufuna ndakuze a Malawi kunena kuti anali akumva tikayankhula amamva kunjaku. Ifeyo tikayankhula zijapena inake timaona ngati kuti tikungoyankhula mongosewera koma zimakhala kuti zikupita patali ndi zathandiza dziko la Malawi kuti lisipi. Ndipo tinalimbana nako kulimbana nako kwabwino kuti tikafike tsiku la lero limene a Malawi ayambanso kumva kukoma ngati kale namva mtsogoleri amene wasankhidwa President Peter Mutharika akuyankhula kunena kuti now is a free Malawi. It's true, it's a free Malawi. Malawi inalese pano sakuyenda somocheuka kunena kuti mwina ukuku kubwera wazi kwanje kapena ukuku kubwera achani ayo anthu akamagona andale panopa akamagona akugona mwamtendere osaganizira kuti polisi ndimva amuwanga kubwera ndi anthu kuzandikugudira achiseko pa zimene zijazo chinene kuti ndi mbiri yakale chabwino. Ayi omveratu ngati mwangotsegula kumene radio yanu lero lino tikucheza ndi Comrade Mtanyiwa, munthu mmodzinso amene ndithu watenga mbali pokankhatu kuti MCP ipezeke ili kunja. Ndebe ife ayanga FM tidakokabe kuti iya itabwerani kuti ticheze nanu mwina timveso kuti chisangalo chanu mchotani. Chabwino tidaona tu mwina mwa anthu amene mudali kaliki kumenya nkhondo cholinga chona kunati mwina mwake MCP tuluke adakapezeka nawo kumwambo umene olumbirisa msogoleri. Tinene kuti inunso mudali konkuja kapena? Ine kunalibe ndisananiza Malawi. Ine kunalibe. Chabwino. Nali ndiri kunyumba kuchiraso. Chabwino. Mkatikati mwa macheza komanso pa social media panditu anthu adabweresa chithunzithunzi chonena kuna kuti tiyayi Comrade Mtanyiwa ndi awa. Muyankhe motani pa chithunzi chimene chicha? Chithunzi chimene chasichanga chithunzi chimene chicha kwa anthu amene tikumuziwa munthu amene uja ndi nyamata uja amene amatchedwa Edward Kambanje. Chabwino. Wa Concerned Citizen. Amene uja si Comrade Mtanyiwa ndiziwise mtundu wa Malawi kunena kuti chithunzi chimene chakhala chikudutsa pa social media chimene chicha si chithunzi cha Comrade Mtanyiwa ndi chithunzi cha Edward Kambanje. Komanso ndaziwisa Malawi kunena kuti sinapezeke nawo mwambo olumbirisa President Mutharika chifukwa chonena kuti anthu amene anapita kumene kuja anayitanidwa. Pano ife sitinayitanidwe ndimakhulupirira kunena kuti ngati sunayitanidwe kuphwando kaya kusadaka sibwino kubeberukira kuthamangira iyayi. Komano ndikanayitanidwe ndikanakapezeka kumalo kuchi ndithu tu Captain Jose. Mtanyiwa muli apa ndinu munthu mmodzi amene ndithu mwayesesa kukankha nawo chinthu chimenechi ulamuliro wa MCP. Chabwino tinene kuti pakadali panopa mawu anu amene mungathe kuwauza anzathu amene abwerawa kuzatilamulira kapena mwina malangizo anu amene mungathe kuwapasa anthu amene wawa ngotani komanso kungowaonikira ziwiri zitatu zimene ndithu MCP yapezeka ili kunja? Uthenga wanga ku chipani chija cha DPP ndonena kuti anali mboma ndipo chimene chinachosesa mboma kuchidziwa. Chabwino. Panali mavuevuo ena amene analipo amene anapangisa kuti mpaka nkhani zikafike ku koti mpaka na kukaluza milandu icha koti. Komano sanadere nkhawa anaenda mpaka na kumaliza nawo zaka zimene zikoma mkatikati anagwira ntchito yomanga chipani chawo. Chimene ndingapeze chipani cha DPP Amalawi akufuna aone kusiyanisa pakati pa DPP
ndi MCP. Chabwino. Kodi chipani chimene chimasatira fundo za democracy ndi MCP kapena DPP? Ndili ndi chikhulupiriro kunena kuti DPP iyi ikhala DPP yakusintha chifukwa ndamva anamalonga akuyankhula kunena kuti sakufuna kuona achinyamata akupanga zinthu zosemphana ndi chipani cha DPP. Chabwino. Zikuchita ziratu kunena kuti azisogoleri a DPP sakufunanso atakhala kunja kwa boma. So chinthu chimene chinapange kuti chichite bwino chikuyenereka kusatira fundo zabwino za democracy komanso malinga ndi manifesto yawo imene anatilonjeza akuyenereka kuti atichitire. Chabwino. Izi ndi zina mwa zifukwa zimene chipani cha MCP chachokera mboma. Chinalonjeza Malawi ntchito 1 miliyoni, chinalonjeza Malawi kudya katatu pa siku, chinalonjeza Malawi chimanga fertilizer azakhala otsika. Chifukwa choti sanakwanise zinthu zimene anatilonjeza ife Malawi mapeto kwake, Malawi anali ndi mkwiyo. Chabwino. Malawi amati akafuna apite pa ground kukapanga zionesero kunyasidwa ndi chinthu china chake. Boma limene linalipoli silimamulola Malawi kuti apite pa ground. Zimenezo kunali kuphwanya ufulu wa munthu kupita pa ground kukapanga ma demonstration. Choncho zinthu zimene zinapasa mkwiyo Malawi amangozisunga kunena kuti tizakumana siku limene timakavota. Komanso ndifuna ndipembe chipani cha DPP ngati asakuzindikira kunena kuti mavoti amene apeza ochulukachi ndi chifukwa chonena kuti Malawi ali ndi chikhulupiriro kunena kuti muulamuliro wa Peter Mutharika Malawi azadziwa za imfa imene inachitikira abale athu Chikangawa. Ngati chipani cha DPP chiphonye kupanga kafukufuku wa imfa amene ndili ndi chikhulupiriro Malawi ambiri azakhalanso ndi mkwiyo. Pomaliza malangizo anga ku chipani cha DPP, tiyeni khalani okumva musakhale posamva ngati mmene amapangira azathu amene achokawa. Kusamva ndi kumene kwachosesa MCP mboma. Tikayankhula kunena kuti pakuti pakuchitika zakuti pakuti sikupali bwino, tamangani mupite mukaone kuti kodi chikuchitika ndi chani. Chifukwa chimene tikufuna tipange Malawi watsopano, Malawi amene akhale wokomera wina aliyense. Chabwino. Mwalongosolatu mumveka bwino anthanyiwa kumbali ya DPP komanso chimene ndithu chagwesa MCP. Inuyo mwangati activist amene ndithu mwakhala muku kankhana ndi chipani chimene cha MCP pakadali pano tikamva ena mwa akuluakulu a chipani chimene cha MCP akukamba kunoti pakadali panopa tikakhale pansi tikaona kuti chatigwese ndi chani komanso mwina tikazitolere nkuthekera mwina tinene kuti mulibe nawo udani a MCP, nkutheka mwina muliso ndi malangizo sachepa ndithu akuluakulu amati wakusina khutu ndi nasi, nkutheka pakadali pano mukhozanso kuwasina khutu anzathu awa a MCP, nkutheka mwina 2030 akhozanso kuzachita bwino akaunikire pati mpati. Ndikhoza kunena kuti ndipovuta kwa apasaulaniso. Chabwino. Chifukwa chani ndikunena kuti ndiwovuta kwa apasaulaniso? Chimene akukhulupirira anthuwa, chimene amachiona mwa iwo, amatenga kuti ulamuliro kuti alamulire ndi kuopseza. Chabwino. Kuopseza timauza zovutika, Chabwino. timauzira mayeso,
koma chifukwa chonoti anali ndi mtima wonena kuti talowa umu ndi nthawi yonena kuti nafenso tizilemerese. Ndi chipani cha MCP ndichovuta kuchilangiza. Chabwino. Chikhoza kuchilangiza koma ndikukayika ngati angamve chifukwa kwachuluka anthu osamva, kwachuluka anthu ozimva. Nde anthu akakhala ozimva timasiya azamva angwa ili pamwala pamutu pawo zimene zachitikira zimene kwalangiza DPP chipani cha MCP. It's just a waste of time kwapasa malangizo. Kuli bwino talangize awo amene ali mboma kunena kuti ngati akufuna kupitirira akuti akhale mu mboma apange zimene anthu akufuna. Koma ngati sapanga zimene anthu akufuna azaonanso zimene anzawo aziona. Panopolo kuti talangize MCP tikalangiza apanga cha palibe angakhale kukampu kwawo suli bwino. Nde ukamalangiza ozimulangiza ndani kukampu kwawo kusuli bwino anthuwo akupangana ayamba kuthamangizana iyayi kuli bwino executive achoke kuli bwino akuti achoke. Ndolo mwapase malangizo. It's just a waste of time. Talangize awa amene ali mboma wakunena kuti asapange chibwana chimalanda ngati akuona ngati kuti tafika tili mboma sitingachoke azawo watu amatali mboma sangachoke. China chimene ndingauze azitsogoleri pamene talowa mboma maonena kuti boma silimaluza msamambisa. DPP inali chisanzo inaluza boma ka inaberedwa ka zinakhala bwanji koma inaluza boma. MCP ndikulowa lero MCP imene imanena zonena kuti boma silimaluza lero aluzaso kusonyeza kuti boma limaluza koma kuti lisaluze lachitire anthu zimene analonjeza komanso lizimva na ndaulo anthu. Ayi comrade tu mukutambasula kwanu wakumva akumva osamva sakumva malingana ndi nthawi tu apapa khanga tikupitebe kumalechereche kumabeti kanthawi ndithu. Mwina funso langa losatira mwakhala muli activist mwina tikati pamene anthu adayamba kukuziwirani nawo tikhoza noti ndi 5 years. Antanyiwa pakadali pano pa chipani cha DPP chawina ndicho chimene chikutilamula pakadali pano. Nkutheka kuti mwina mumapanga activist umenewu pofuna kulowesa chipani chimenechi. Kodi ntchito yanu ya activist ipitirire kapena basi pamenepa nanunso mwayalula mphasa? Ayi ile ntchito yanga ipitirira. Chabwino. Ine ntchito yanga imayimira Amalawi. Soka ilo Amalawi ali mzipani zosiyana-siyana. Ali mu MCP, ali mu DPP, Amalawi ali mu UDF. Ine nimayimira Malawi. Chimene ndikufuna ine ndizakhala okondwa kuona dziko la Malawi lili pa map. That's all. Chabwino. Ndimasirira ndikapita ku Zambia kuona dziko la Zambia, ndikaona Mozambique, ndikaona dziko la South Africa, ndikaona dziko la Namibia, ndikaona maiko amene ndayenda kuzungulira, ndikaona zitukuko zimene zili kumeneko. Ndimasirira zitukuko zimene zozo zitakhala zili dziko lathu kuti Malawi so akhale wolozeka. Malawi ali ndi ma resources ochuluka koma tikulephera kuagwiritsa ntchito. Ndipo ndi udindo wa maboma amene azibwera kutsogolo azisogolera amene tizikhala nawo kunena kuti akuyenera kukhazikika kwambiri. Boma likuyenera kukhala ndi makampani ake. Boma likuyenera kukhala ndi makampani ake pamwamba poitana anthu ena akunja kuti azapange mabizinesi mdziko mwathu. Koma boma lathu la Malawi palokha likuyenera kupanga mabizinesi awo makampani awo. Mwachisanzo mwa changu kufuna ndiyankhule. Titenge boma la Mwanza. Boma la Mwanza timalima
mandimu timalima maolanji timalima manachis kodi titakhazikitsa kampani yonoti izipanga majuice azipatso zimene zikumwaza sitinachite create job kwa anthu akumanza cheni ndikutengereni kumulanji kumalimidwa nanasi kumalimidwa mapapaya kumalimidwa mapeyala kumalimidwa izimbe kodi sikungakhale factory ngati factory singakhale kumulanji koma factory singathe kukhala ku Blantyre kumene company ija izikagula materials yaja mapanga majuice tizitenga zimene zija ndikumatumiza m'mayiko akunja ndikufuna ndikutengereni chigawo cha Eastern Region Somba chabwino Mangochi Machi Nkhotakota Central Region anthu ali ndi mitengo ya mango yochuluka kwa basi ndikuyankhula zonena kuti kumangochi ndi madera ena ozungulira kulimidwa mango ambiri kodi mango amenewa a Captain Jose amapita kuti mango amagwa pansi akagwa pansi anthu tikadzuka mmamawa timanena kuti ndikufuna ndidye mango limene lili mtengo osatira pansi mango amene agwa okha pakati pa usiku ndi mphepo mango amene aja ndikuatenga 50 kg ndikagulisa kuma kampani amene azipanga majuice ndibwezi akulemba anthu ntchito ndikumapita m'mamizi ndikumakagula mango kwa basi job creation kwa basi tili ndi zambiri zimene tingathe kupanga tilowere ku Palombe kuli mbewu zimene zikulimidwa zimene zikanatha kutithandiza koma zonsezo palibe china chilichonse chimene chikuchitika. Amalawi akuthawira ku South Africa, Amalawi akuthawira ku America. Chikhalire nicho tili ndi materials amene tikanakhala ndi makampani athu dziko la Malawi. Anthu ambiri akugwira ntchito ndipo ndipo tikulembanso anthu ntchito aku Mozambique, aku Zambia, angakhale aku South Africa ndipo zakubwera ku Malawi kugwira ntchito. Koma chifukwa choti maboma amene timakhala nawo samaganiza zochita create their own company amene akhale makampani aboma. So undutenga wanga ngati apita Mutharika ali ndi kuthekera onena kuti akhoza kupeza mathandizo onena kuti ayambe kumanga makampani, akhoza kumanga makampani 4, 5, 6. Aitu tabwino pepani chimanga chomwechi ndakatokhala ndi mafactory ochuluka chifukwa cha kulipidwa kwa chimanga kwa Kulilongwe, ku Kasungu, ku Ntchisi, ndipo stili ndi papena paliponse pakupezeka ufa wa Grand Mill. Ndicho linga chakuti Amalawi asamavutike. Koma chifukwa chosowa kupangiri wabwino nde mukhoza kuona tizeru tochepa timene ndinato zimene ndikuganiza anthu atachita implement dziko la Malawi lizakhala dziko lotukuka. Ayi chabwino comrade mukulongosola ndithu mfundo zogwira, mfundo zomanga dziko. Tili pano tu maka kukonza dziko lathu limene lili lathu, tilibe dziko lina loposa Malawi. Chabwino tidaona tu anthu amene amamenyeranso ufulu mwina ali m'mayiko akunja, ena mwayo azionesera, adziwika. Tikudabwa kapena mwina tinde kuti Chief Ntanyiwa sakufuna ndithu kubwera ndithu pa public nkuzati kuti Ntanyiwa aja ndineyo. Uli mmantha kapena munthawi yake yoyikika chabwino andale osamakhulupirira. Chabwino ndikunena kuti chani munthawi yoyikika Amalawi adzakudziwani andale komanso wandale osankhulupirira. Chabwino ndikuyankhula pa alipo tu anthu
afuna kuchoka ku MCP kuti akalowe ku chipani cha DPP. Nchoncho. MCP sakukuma anthu kumene kwa basi. Muganiza kuti atangokumana nane pa Lilongwe Bridge ndikuziwa zona kuti Mtanyiwa jandu chinga chili kenje. Ndimada kwa mada peneyo. Munthu oyipa wagwesa MCP. Ineyo ndimazikonda. Ndechifukwa chonoti ndimazikonda ndilibe mtima ufuna kupita pena paliponse ndikukayankhula kunena kuti Comrade Mtanyiwa kuti hayi ine ndimazikonda ndipo amalawi onse amene amandikonda amalawi onse amene akufunisisa kuti adzandiona ilipo nthawi yoyikika imene mwini wake Mulungu akazayikhaza tibwino amalawi kunena kuti amalawi andidziwe koma chifukwa chonoti nthawi sinakwani ikakwana nthawi amalawi andidziwe timsire Mulungu kuti akhale Mulungu. Ayi chabwinotu malingana ni nthawi pamene nthawi yathu ikuti 9:06 mwina nkuthekera muli ndi mawu anu omaliza Comrade Mtanyiwa kupita ku mtundu wa Malawi komanso amalawi amene akutimvera madzulo pano. Mawu anga omaliza Captain Josi kwa amalawi onse ndi achithokozo. Chabwino. Ndofuna ndithokoze Malawi wina aliyense paika. Ndofuna ndimthokoze chifukwa chotenga nthawi ndikumamvera pa audio pa Limpopo FM maka program imene ya Nkhanga Zaona imene anthu ambiri akhala kuikonda chifukwa chonoti yapulumutsa miyoyo yathu kutichitira umboni. Nchoncho. Anthu ena akanatha kuphedwa koma no program ya Nkhanga Zaona imathandiza anthu yapulumutsa anthu komanso program ya Nkhanga Zaona imadziwisa anthu zinthu zimene samazidziwa zimene zimachitika mu dziko mwawo zimene zapangisa kunena kuti amalawi ambiri akapite pa ground akavotere ndipo ndikumva kukoma mu mtima mwanga kuona amalawi ochuluka anapita kukavotera ndipo chinthu chimene achivotera amalawi chinali chinthu chimene wina aliyense anayembekezera. Choncho ndifuna ndiauze amalawi onse kuti dziko kwambiri ineyo kuti ndikhale Comrade Mtanyiwa ndi chifukwa cha inu amalawi chifukwa cha support yanu. Pala anthu ena amene amatithandiza kutigulira madata muike madata muike wifi kuti mukamapanga program wanu ndofuna ndiathokoze anthu amenewo. Uthenga wanga upite kwa akuchipani cha DPP kunena kuti alomasuka aliyense amene akufuna kuyankhula nane. Chabwino. Nambala yanga ambiri ali nawo komanso amene amayankhulana nane manambala ya ku Malawi alipo owerengeka amene ndimayankhula nawo pa nambala ya ku Malawi akhala omasuka kuyankhulana. Chimene ndinganene ndichonena kuti ine ndifuna ndigwire ntchito limodzi ndi boma. Chabwino. Pofuna kukonza boma. So zinthu zimene ndizibwera nazo maziyankhuka ndifuna ndipemphe kunena kuti azisogoleri a DPP akamva azichita machawi azithamanga ndikupita chifukwa chonoti pali ma department ena aboma amene anangotengana ndikukangonjikana okhaokha MCP pakufunika ma department amenewa ndithu sikuti nditsankho iyayi. Chabwino. Pakufunika kuti aone kunena kuti kodi ndikoyenera anthu wakuti tasunge apa pali ma department ena ngati ku immigration kunaunjikana anthu mapeto ake department ya immigration kuza kusokonekera amalawi akufuna ma passport ndizomvesa chisoni dziko lathu tilibe passport imene kuyenda nayo kukaipanga skani kubwezedwa zosachita bwino tinali mulamuliro umene china chilichonse chinali chosokonekera. Chabwino. Choncho wano amalawi ndimafuna ndikuyamikeni chifukwa cha support yanu konse kumene muli. Ndithokozeso kwambiri timu yonse ya Limpopo. Captain Josi timu ya Limpopo ndi si anthu awiri si anthu atatu ndi timu
ya ntoi kwa noti mukapita ku Malawi Army kuli Limpopo FM, mukapita ku polisi kuli Limpopo FM, angakhale mukapita mu department osiyana abo muli Limpopo FM. Chifukwa chake pamapezeka zonena kuti nkhani zikamabwera nkhani zija zogwirika ndipo zochitika, ndipo after 2 days 3 days zimachitika. Ndipo kuli Limpopo FM tilitu ni ma musician ngati Ramzi Mahio, Nyamata amene amaimba nyimbo pali Limpopo FM. Nyamata IT pali Limpopo FM. So ni matokoza chifukwa cha timu inayo tilindi security pali Limpopo FM. Ni matokoza kwambiri kunena kuti tilindi timu imene tikakhala timapanga chinthu chimodzi. Choncho Amalawi tiyeni timve kukoma kwa ulamuliro umene ulipo, tiyeni tilemekeze malamulo a dziko ndikuti pase ufulu Peter Mutharika ndi Mai Jeni Ansa ndikuti atilamulire. Pempho langa kwa DPP ndifuna ndibwerezenso. Pempho langa kwa DPP musakhale azisogoleri ozikonda. Ndikudziwa munthu ukakhala pandalama, ukakhala wandale, munthu wosauka, munthu wakumudzi timatenga ngati ntchito. Komano ndi pempho langa kunena kuti tikumbukire kunena kuti tikhale ndi mpando umene tili ndi munthu uja amene tikumutcha mphawi. Choncho Amalawi kufunireni zabwino zonse kufikiranso tsiku lina. Ambuye akudaliseni.